Rongplimplam ahavar along phere meme bongkrui keklang. Laso along jonthom chainong aphan pathikang lotlo. Kedamtang Chiti niphai phli adap alom ke jonthom achainong ta dolang, bonta aphi habit anat kepondet ejon aphan puthot nangche-en thudet pusi chinipon. Jonni aphan ke longle pip-etlo, bonta ejon aphan ke bongkrui chepon thudet pusi chinipon. Adim lake Kangching Teron arong Rongplimplam pusi chinipon. Lasi adung arai kedo rong arat atum kachere akenangsot binong, atheke ili monit monor aphan tame nangtengkhengdet tahai. Lasi kachere akenangsot binong. Rongplimplam ahavar along phere meme bongkrui keklang. Laso along jonthom chainong aphan pathikang lotlo. Kedamtang Chiti niphai phli adap alom ke jonthom achainong ta dolang, bonta aphi habit anat kepondet ejon aphan puthot nangche-en thudet pusi chinipon. Jonni aphan ke longle pip-etlo, bonta ejon aphan ke bongkrui chepon thudet pusi chinipon. Adim lake Kangching Teron arong Rongplimplam pusi chinipon. Lasi adung arai kedo rong arat atum kachere akenangsot binong, atheke ili monit monor aphan tame nangtengkhengdet tahai. Lasi kachere akenangsot binong. News Report, Public TV, Karbi Anglong. Don atum lang-ik tha. Ejon abang aphan ke pu habit angbong ansi nangvanpidetlo. Ejon aphan ke nelitum nangcheridun nangchelangdun lang, nelitum bang kethom kevang. Pu. Nelitum bang kethom jo kevang. Nangchelangdunlo pu habit angbong an. Jonthom, jonni abang aphan ke dak si masi pethi tikang laplo. Ejon aphan ke dak habit an nangvanpidetlo. Lang-ik tha kadokave, si kadokave Rongplimplam arat atum sitame la chai mate hormu kereng pen la ajo phirlo kedo kedam kadokave an sitame kachere mek seme ke bang song ahormu pinak apot ilitum ma ke kaphere kenangsot, kachere kenangsot si ilitum Rongplimplam arat an aphan sitame neli si pachinilo. Dei, don atum, jo, lang-ik tha. Neli chailo. Neli chai si nangpathipilo lasi. Nangtum an sitame pu kachelang abang ke kenangsot. Jo, don atum, tuvi tiki vang phamat neli chai kepon lap lang-ik tha, lake abot lo. Jo. Pensi vang, hadak thengpi tula, Dilong arai si neli chai ke kekok. Dak an mat dong, tin dong vang vang do. Thang aning choi. Lap don atum lang khai. Jo, la ejon aphan dit kangbop lo. Chethok dit kanglut si ekdom neli chai paluk son detlo. Kodolang. Jonthom. Ejon abang aphan ke nangponpidetlo ejon ke. Si kadokave dak Rongplimplam arat atum sitame chai kachirimji aphan abang ke chethan chethan-ik det jo. La ejon abang aphan ta dit kangbop lo. Jo. Si ako ejon aphan abang ke habit si pon-ik detlo. Lake chethur pondetlo. Neli ahor abang neli nangpaklangji. Kachethur pon atovar abang neli chethur nangthanpo. Pu si chethur pondetlo jo. Both side an pondetlo ejon abang ke. Jonthom, api kethe jonthom abang ke lukson-ik detlo. Si ilitum Rongplimplam arat atum an sitame chai abang ke nangtum tame chitrim pamesi akimi.